Kiko ta e kambionan ku nan ta proponé den esaki? Manera mi a komprondé, naturalmente ainda tin un debate riba kiko ta e normanan eksaktamente kesenan. Nos mane mane huntu ku Parlamento nos a stipulá norma finansiero pa pais Aruba te ku aña 2021. Sinembargo, nos sa awor ku Covid ku e normanan aki no ta halbar ni kiko pasa otro aña nos no ta logra e 1% surplus. Kiko si e ta, mi no por bisa awor, nos ta naturalmente wardando e crisis stabilisa un poco pe ora bo por haci proyeccionnan nobo, pero esey ta un deliberacion, debate cu nos tin cu nan pasobra nan a pone e normanan bieu den e RFT. Aparte di esey, loke si nos sa ta cu pa futuro nos lo por bay haya fiansanan na interes 0% riba fiansanan di capital, inversionnan di capital, kapitaalinvesteringen. Tambe nos sa ku si nos haya esaki, e fiansa aki na 0%, e ta trese un poko mas trankilidat riba merkado internashonal kaminda nos ta presta nos plaka. Pasobra nan ta weta ku tin un triple A pais ku ta back nos up, e ta e ta e ta den wega ku nos, laga nos pone asi. Ora bo lesa e e Rijkswet òf kiko nan ke kambia den supervishon bo ta weta ku nan kier mas grip riba overheids. Entiteiten, overheids-NV's. Esei nan kier mas informashon, nan ke informashon inmediatamente. Por sierto, esei no ta algu ku nos tin problema kuné, mi ke men no ta un kos ku bo ta bisa esaki ta un un breekpunt. Bo ta weta tambe ku e eskalatie pa yega na un aanwijzing ta hopi mas duidelijk omschreven. Den e LAF ta tin poko onduidelijkheid, awor aki nan e ta duidelijk omschreven. Bo ta weta tambe ku nan kier mas regla pa e maneho finansiero, pa e financieel beheer, i esei ta algu ku nos tambe kier. Nos tin e timing talves di nan ta mas lihe ku nos kere nos por alkansá. Sin embargo, e esensia mes di maneho finansiero nos no tin problema kuné. E problema mas grandi ta ku nan kier kambi'el di ta un landsverordening i hasiel un rijkswet. Mi no ta di konta parlamento e implikashonnan di e kambio ei. Loke nan ta bisa ta ku promé ku Covid nan no tabata presta nos plaka i e tempu ei tabata tin supervishon a base di laft. Awor aki nan ku Covid nan a presta nos 200 miyon kaba, nos ta batiendo na porta pa un otro 200 miyon i esei ta sin konta oktober, novèmber, desèmber ku en todo kaso lo ta den e direkshon di 200 miyon atrobe. Por ta poko ménos si lo un supsidi baha pasobra e kompanianan ta kumsa generá poko entrada, pero muchu mas abou ku esei lo no ta. Si bo konta e total, E aña kinanan, si tur kos bai manera ku nos a kere ke lo a bai, lo nos a presta di nan entre 5 ku 600 miyon florin. I esei ta hopi plaka. Anto nan ta bisa a kambio di esei, awor ku nan ta presta nos e plaka, nan kier un grip mas grandi den supervishon i p'esei nan kier den Rijkswet.